nra qhov dej kub, nra qhov dej kub tso peb me nyuam, peb me nyuam nrog kuv mus nra dej kub. Kuv coj nej mus saib qhov dej kub kuv hais hais. Tam sim no mas kuv coj nej mus ntsia, nej tsis xav da mas sau ntawv rau kuv tuaj coj nej mus da na. Ib yam tias muaj mob thiab ua tawm tawm pob txha da mas kuj zoo thiab na. Yog leej twg tsis ntseeg mas tab sis na thaum ntej kuv kuj muaj muaj pob txha, kuv da da ces nim no kuv tsis muaj, ces nim no coj cov me nyuam tuaj da, cov me nyuam tuaj da ob zaug. Ntawm no muaj ib lub nyob rau ntawm nyuag Nab Kag na. Coj me nyuam tuaj mus da dej nqa thoob thiab tshuav tus me me nram tsev thiab, nqa thoob rau me nyuam. Lub thaum peb tuaj tog ntab kuv thaij thaij lub no lawm, tab sim no dej muab txhub tag. Ces peb yuav mus rau lub puag pem Huab Haav na, Huab Haav no muaj lub luj kawg. Thiab qhia rau nej paub tias lub qhov chaw no na, lawv tab tom pem no na, ob qhov dawb dawb no yog lawv khawb tuaj ua choj no, ua choj rau ntawm lub qhov dej kub no na. Nyob nyob tom qab no no yeej yuav muaj ib tug choj no, yuav muaj chaw du li ua si ntawm ti no. Thiab yog tias nej tom qab no nej yuav tuaj da qhov dej kub no mas nej yuav tsum yuav viav na, nej yuav tsum xuas nyiaj yuav mas nej thiaj tau da na. Lawv yuav ua lub chaw ua si no muaj tib neeg zov du lug na. Ho tsim no peb mus ces peb mus da dawb xwb, tsis tau muaj leej twg saib xyuas li. Xyoo no mas tej zaum lawv yuav ua tu nruj nag, lawv yuav ua tej no, yuav muaj chaw ua si muaj tsev tej na. Tuaj txog na, ces kuv coj me nyuam ces kuv yuav tsis zoo thaij los nrad tuaj, ces kuv coj me nyuam mog, me nyuam tsis mog tab yau, hla tsis tau dej ces kuv tuaj thaij me ntsis me ntsis xwb qhov dej lub no na. Lub qhov no ces kuv yuav coj peb mus saib ti nkaus na. Lub no na, lub thaum kuv hais hais kuv thaij peb tuaj tog ntab kuv thaij thaij lawm lub no. Tom qab no ces lawv yuav muab tej no ua kom zoo zoo li, yuav muaj tib neeg tswj fwm. Cov me nyuam yuav kov dej ces kuv yuav tsis thaij qhov hli tsho lawm. Thiab qhia rau nej paub tias tom qab no mas tej no yuav muaj chaw ua si, ntawm no muaj ib tsob faj khaum loj kawg nkaus li, kuv xav tias tsob faj khaum no mas lawv yuav tsis ntov, lawv cia ua tsev rau ntawm tej no xwb. Hauv no muaj ib lub thiab, tab sis lub pem no mas nyuj haus thiab nyuj da ntau xwb. Peb ces peb da lub nram kiv no xwb. Ntawm no mas qhov dej kub ntau kawg, kub nquab sav. Lub pem no, lub pem no mas kuj yog ib lub sov sov thiab. Lub no sov sov, lub no loj kawg, tab lub no mas yog nyuj haus xwb. Nquab. Lawv tus choj lawv yuav ua tawm qhov kaj kaj no rau tid. Tsis ntev tej no muaj tsev os tej no na. Twb nag lub caij no caij ntuj nag lawv tsis ua na. Ntseeg tau tias yog xyoo no tsis tiav mas ntaus nws ob peb xyoos thiaj tiav os. Vim lawv twb muaj thiv kiv tas mas yeej yuav tsum muaj xwb no, yuav tsum muaj chaw ua si, muaj vaj paj. Ces lub no yus tuaj mas yuav tsum mag nyiaj li ko na. Tab tej zaum peb cov nyob ze ze tej no kuj tsis mag thiab, yog tias leej twg nyob deb no ces tej zaum kuj mag hab. Leej twg xav kov no ces tuaj, tuaj kov kom ntxov zog.